I gael gafal ar fwy o addurniadau, gathon ni alwad gan Lois I bicio nôl I Bala a Trys yn Rhystig. Gynna ni brodas fori, ac o'n i'n meddwl wrach fysa gen ti ryw siarns llaeth neu ryw gratiau fysa ni'n cael... Heirio? Yn syth bin, oedden ni'n sylwi bod yna perthynas da iawn rhwng Rhys a Lois. Oedden nhw'n nabod I gilydd ers blynyddoedd I cael eu codi fyny yn yr un pentref o'r ffordd o Bala. Felly, oedden ni'n gwybod bod ni'n gallu bod rhyw dwtch yn fwy cheeky na da ni 'di arfer. Be wyt ti isio? Beth tebyg I hein sy'n handi? Iawn. Aethon ni jyst dechrau cymryd stwff. Yn y gêm yma, time is money. Ie. Hefyd, cyn iddo fo gael chance I ddwch yn y nôl. Iawn, ti'n iawn? Ynddo? Be di dy budget di, Lois? Wel, a bod yn onest efo ti'n de, dwi'n siŵr iawn, achos bod ni'n fydd I dola, os fel yn hollol onest efo ti, os bosib menthyg nhw am ddim. Dwi'n ffrindiau da, mae'n brodas lleol. Mae'r rhan fwyaf stoc y siop di mynd drwy drws yn barod. So... Dwi wedi ffeindio bocs. Ti di ffeindio bocs? Bocs o braids, di. Am heddiw, am y tro yma. I gewch chi nhw am ddim. Diolch. Gyd I brynu ffeindio yn y col. Dwi'n gynna'n siop ar ôl. Diolch mawr i'r Rhys. Da ni wedi cael llond boots fan o bethau.